Untuk selanjutnya kita persilakan kepada Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Hanif. Falyatafaddal alaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan para hadirin, para hadirat yang berada di kapal Suketam. Dan alhamdulillah ulun baru pertama kali naik ini. Nah, ini kada kawa bulik ulun, lockdown, kada kawa ke Martapura. Nah, lockdown. Yang sama-sama jua kita muliakan segenap karyawan dan tamu PT Kilau Alam Sejati yang dipimpin oleh Pak Wawan. Mudah-mudahan sidin panjang umur, sehat, dan murah rezeki. Amin. Ini mungkin merayakan kemenangan Chelsea kalau malam tadi ini. Iya, nah, lakas ya, nah. Kita belolocoan aja lah. Ini mungkin merayakan kemenangan Chelsea nih katanya. Iya. Nah, jadi kita sebenarnya, guru ai, kada tapi. Hah? Di atas sudah jalan. Sudah, sudah tarik aja. Iya, kita lanjut. Sekira simpel. Kita ini kada tapi perlu anu banar kah? Kita perlu santai aja, ujar bahasa Guru Udin tuh, enjoy, happy-happy aja. Apalagi ini parut lapar sudah nah. Sudah parak makanan sudah di hadapan. Nah, jadi puasa itu adalah sebuah rahasia yang di mana rahasia itu hanya orang yang berpuasa dan Allah Ta'ala saja yang tahu. Kecuali situasi kondisi orang, kita kan puasa rutin, misalnya si Pandu puasa sunat Senin Kamis, dibawai Pak Wawan jalan-jalan, kata Pandu, "Maaf bos, ulun napa berpuasa." Boleh kita mengatakan kita berpuasa. Ini orang membawai kada, banu kada, padah, "Aku maaf lah, aku berpuasa." Itu ngarannya ria, ya kan? Nah, pamer ngarannya. Jadi puasa ini adalah sebuah amalan yang di antaranya kan bukan hanya Islam aja. Dalam sejarah pun selain Islam mereka mengamalkan berpuasa. Ada bagian Hindu, bagian Buddha, bagian biksu-biksu tuh nanya harat berpuasa. Puasa mutih jar orang Jawa ta. Nah, itu. Jadi kita rugi banar kalau kita kada isi kesempatan di bulan puasa ini dengan banyak-banyak beramalan, apalagi malam-malam ganjil. Nah, kebetulan malam ini ialah kawan malam 25, malam ganjil. Nah, ibarat bahasa Guru Udin tuh Al-Quran yang batahi cacak sudah sedang-sedang ditiup-tiup, dibuangi tahi cacaknya. Kada bisa membaca Al-Quran, sedang-sedang umpat tadarusan di masjid. Embah, kaya apa pang lagi, mumpung bulan kita, bulan Ramadan di bulan kita. Ih, kada jar sidin, doanya aja kena. Jadi jar Pak Wawan temanya indahnya berbagi. Di dalam kitab Riyadus Shalihin, kita masuk tema dong. Dalam kitab Riyadus Shalihin, ini hebatnya Pak Wawan. Siapa yang memberi makan orang yang berpuasa, selama orang itu makan, Allah Ta'ala terus mengampuni dosa-dosanya. Amin. Mudah-mudahan dosa kita diampuni dengan barokah bulan yang penuh rahmat ini. Amin, amin ya rabbal alamin. Jadi luar biasa nih, mana mengumpulkan orang, ini kan silaturahmi, mana bersedekah pulang. Nah, as-sadaqatu alal miskin sadaqah, wa ala dzir rahimi sintani sadaqatun, sadaqatun wasilah. Nah, mana bersedekah, mana kita bersilaturahmi, yang di mana silaturahmi kata Imam Nawawi salah satu adalah amalan yang membuat kita panjang umur. Nah, itu embah mana parut kanyang, panjang umur pulang. Nah, ya kan. Yakin ulun nih, ini mariakan kemenangan Chelsea ini yakin banar Pandu. Yakin aku. Iya, sakit hati kaya tajun aja gini sakit hati. Ini merayakan kemenangan Chelsea, yakin aja deh. Supporter Barcelona jua Pak Wawan nih, sama kita lah. Cules, nah, ya kan. Ini cules jua. Jadi luar biasa puasa ini pian. Nah, tapi akhir-akhir ini sudah mulai sudah emosian. Mbah nih 20 ke atas gini. Nyatanya pang dulu mungkin THR kada dapat, gawian kada nentu lagi, anak handak nukar baju, ya kah? Nyata banar nya mana bisi baanakan sudah. Nah, mulai emosian, sudah awak uyuh, gagaringan. Itu yang mudah-mudahan Allah Ta'ala terus kuatkan kita selalu beribadah sisa-sisa akhir ini nah, sisa-sisa kehidupan. Nah, menjelang tuh. Mudah-mudahan terus selalu istiqomah, Allah Ta'ala kuatkan kita. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jadi kagampangan orang-orang yang kada bisa sumbahyang aja ada dulu kisah pian. Lalu inya tuh masuk bulan puasa. Urangnya ini fajir, fasik. Kada bisa, jarang sumbahyang. Paling juhur sumbahyang. Nah, ibaratnya dah. Lalu inya masuk bulan puasa. Jam berapa? Pas masuk bulan puasa itu, apa yang terjadi? Nah, inya dikodonya sumbahyangnya. Baharum-harum, asalnya awak bau kalambuai jar urang Martapura. Tahu pian lah kalambuai? Nah, keong, keong yang kuning tu nah, yang bahari main bola tadi, atau bagian kami tak belah batis kawan ai di pehumaan di padang, nah, kalambuai namanya. Nah, awak bau kalambuai jar urang. Sekalinya seseorang ini pas masuk bulan puasa, yuzayyinu nafsahu, di jiwanya ni, di anunya, diharum-haruminya, sumbahyang dikodonya, taubat inya, bingung ai kawan. Kawan bingung melihat kelakuan nih, kelakuan si Mamat nih, ngarannya Muhammad. Muhammad kan dikiau Mamat, ya kan? Mamat sedunia. Ini kada Udin sedunia lagi, Mamat sedunia. Nah, jadi si Mamat ini ditakuni kawannya, "Kenapa ikam, Mat, jadi kaini?" Nah, karena dihormati syahri Ramadan, karena menghormati bulan Ramadan. Karena bulan Ramadan sudah jelas itu khusus kita, khusus umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gandaannya aja luar biasa. Di luar bulan Ramadan aja satu balasannya 10. Di dalam kitab lain, nah, yang nyaman-nyaman aja ambilannya Riyadus Shalihin, balasannya 700 kali lipat. Tergantung keikhlasan kita. Hah? Tergantung keikhlasan kita. Ini jangan gara-gara ngantuk membuat duit di celengan masjid. Tabuat duit 50.000. Hamuk mencari celengannya. Di kara kaum hamuk kenapa? Handak membuat kah? Buat aja jar kaum. Kada, duitku tabuat 50.000. Aku ni handak membari 1.000 ja. Nah, sudah ai, ya kah? Nyaman ai sudah jar. Bual dua kaum. Ya kah? Bual dua kaum. Nah, itu kada kawa ai sudah, itu ngarannya nasib. Nah, ya kah? Jadi Muhammad itu behias-hias, beharum-harum, beagak-agak, lain lalu dah pada bulan Ramadan. Lain lalu kisahnya. Ditakuni urang, kenapa tadi? Karena menghormati bulan Ramadan. Sumbahyang dikodonya, kada bisa ka langgar, kada bisa ka musala, kada bisa ka masjid. Ke masjid si Muhammad ini mangaji inya. Singkat cerita, akhirnya Muhammad itu mengalami insiden, kawan ai. Entah itu kecelakaan, lalu meninggal si Mamat nih. Meninggal. Lalu ada ulama tu mimpi. Mimpi si Mamat masuk surga, nyaman, pokoknya dapat nikmat. Ditakuni ai, "Ikam ni Mamat cak yang maling sandal tu lah ya?" "Inggih ya. Inggih, guru ai." "Ya, kenapa ikam kisahnya? Hah? Bima nilta hazihil karomah?" ujar. "Hah? Kenapa ikam mendapat ini, dengan apa?" Nah, jadi dengan sebab napa? Mengagungkan bulan Ramadan. Tapi bukan sekadar mengagungkan lah. Tadi kan sholat dipodonya. Paham? Jadi kada mustahil, ya, kada mustahil orang yang jahat awalnya baik akhirnya. Tapi ada sebab. Ditulis in sababa fa atba'a sababa. Pasti ada sebab lah, balah. Jadi jangan terbodohi dengan argumen yang macam-macam tuh nah. Pokoknya orang jahat kawa jadi baik ada sebab. Minhajul Abidin, guru, guru sini. Murid Fudail, murid Fudail kada kawa mengucap la ilaha illallah akhir hayatnya, sampai tenangis gurunya. Tenangis gurunya, kada kawa mengucap la ilaha illallah. Murid Fudail bin Iyad sampai kada tahu. Nah, kalau orang santri kan tahu. Nah, murid ulama besar kada kawa mengucap la ilaha illallah akhir hayatnya. Oh, ditakuni sekalinya napa? Ada sebabnya jua. Nah, jadi kalau baik akhirnya, baik awalnya, insya Allah akhirnya baik. Tetapi kada memungkinkan inya awal-awal kehidupannya lika-liku dengan hidup penuh kejahatan, akhirnya inya baik dengan sebab. Sebab ini nah, ya mudahan kita mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Itu aja kita takutkan itu, kita diri ini merasa baik, merasa alim, merasa pembisanya pada urang. Tuh bahaya tuh. Ini murid Fudail bin Iyad kita cambuk banar bagi ulama, bagi para guru nih, hati-hati banar. Murid Fudail, sekali Fudail bin Iyad, masya Allah banar. Sekalinya ditakuni bininya, oh, sekalinya inya tuh pintar maadu asah. Wah, ulama pintar julid ada jua sekalinya lah. Nah, apa, pintar begosip, pintar maadu asah, namimah. Nah, namimah. Namimah itu di Sahih Muslim juz 1, naqlu kalamin nas ala jihati ifsad. Ini ke sini. Aku misalnya ke Pandu, kupanderi Pandu, ikam ini, ini. Pak Wawan pulang. Tapi tujuannya apa? Merusak. Itu ngarannya namimah. Oh, sekalinya sebabnya itu. Ada lagi satu sekalinya. Inya bersengaja meminum beberapa tetes khomar untuk baikan. Padahal itu kan haramnya mutlak sudah. Khomar itu, Bu, Pak, haramnya mutlak, kada ada dalil yang membolehkan apa-apa. Walaupun setetes, walaupun sedikit. Inya bisa meminum, nah itu pulang salahnya. Jadi tasawufnya aja ada, fikihnya kadada, salah jua. Fikihnya ada, tasawufnya kadada, salah jua. Kalau fikihnya terbanyak, tasawufnya ada, bagus aja jua. Nah, jadi ibaratnya tuh merem-rem hatinya lah, supaya jangan sombong, supaya jangan merasa angkuh dua orang, jangan merasa peiyanya, jangan merasa paalimnya. Nah itu jadi kita dapat mengaca kisah Muhammad ini nah, ini ada di akhirnya menjadi orang yang baik dalam keadaan husnul khotimah. Nah, kita pulang dapat ambil cermin dalam kisah Fudail bin Iyad tadi. Napa muridnya tadi? Padahal murid sekaliber alim ulama besar. Kalau kita sekarang kan muridnya Habib Umar bin Hafiz, murid kesayangannya, kada kawa mengucap sampai tetangis-tangis gurunya, kada kawa mengucap la ilaha illallah karena dua kesalahan aja. Bayangkan kita banyak kesalahan ini, ya kita banyaki beristighfar, banyaki kita muhasabah diri, banyaki kita koreksi diri. Apa ibaratnya tuh tunggal gemetan kita membaiki diri. Ibaratnya tuh kada kawa kita baca sejuz, ya kah, Bu? Apalagi kita kada lancar pula. Banyaki ya, selambar kah baca, oh sudah kawa. Ini Imam Nawawi bari cara gue supaya melatih nafsu kita tuh supaya apa? Nah, baik, lebih baik ke depannya, ke depannya. Kada kawa jua kita sembahyang kaya orang soleh. Guru Jenny ini luar biasa sembahyang sidin ham. Berapa rakaat kah takuni aja bininya, kada tahu, ratusan rakaat tuh kada hitungan. Kada kawa kita nuruti sidin, kada kawa nuruti sidin. Nah, kita tunggal gemetan sembahyang sunat belajar, sembahyang sunat hajat. Batakun ke guru. Ulun kada bisa batakun niatnya, caranya. Belajar sunat hadiah, hadiahi mama ibu kita yang sudah meninggal dunia, hadiahi orang tua kita, hadiahi keluarga kita yang sudah meninggal dunia. Baapa pang lagi? Insya Allah karena kita menuai hasilnya jua berkat kita, ha, usaha kita. Kada harapan pang kita jua yang maanunya kena maambil pahalanya. Kada urang, Pak. Kada urang masalah pahala ini. Ya mudah-mudahan pas ya. Ya, mudah-mudahan dengan berkat tausiah yang singkat ini dan perkumpulan yang dirahmati Allah Ta'ala ini, di tempat yang mulia ini, usaha PT yang dikelola Pak Wawan maju pesat, tambah berkah, tambah makmur. Ya, mudah-mudahan kita panjang umur, sehat badan, murah rezeki, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin itu saja ucapan, kalau ada salah mohon maaf. Semoga kita dipertemukan di pertemuan yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.